Îro carek dîtir bi rizgarkirina Wafa di operasyona ewlehî û mirovahiyê yê ku 24 rojan dewam kiriye, di wir de du keçê Êzidî hatin rizgarkirin, Wafa Abbas û Sosen Hesen Heyder di wir de hatin rizgarkirin. Encamên yê herî ku me dabû pêşiya xwe di wê operasyonê de hem pîlanên DAIŞ'ê hem xeteriya DAIŞ'ê yê ku di kampê de rêxistinkirina wan a, perwerdekirina wan a ewana koçkirin, ew xeterî sînordarkirin. Hem jî keçên Êzidî yê ku dîl hatine girtin li ser destê DAIŞ'ê. Heya roja îro gelek keçên Êzidî ku destê wana de hebûn û hene wan rizgar kirin. Encamê herî girîng di wê operasyonê de jî bû ku me du keçê Êzidî rizgar kirin. Ev rizgarkirin ji bona me jî wek YPJ cihê kêfxweşiyê bû. Ji ber ku YPJ bi şoreşeke civakî, bi şoreşeke exlaqî û însanî dest pê kir, bi mebesta rizgarkirina hemû jinan, azadkirina hemû jinan ji koletiyê, ji hişmendiya zilamperest, ji bo gihandina wan ya azadiyê ew tekoşîna îdeolojî dana meşandin. Hem jî di hemû warên jiyanê de rol û misyoneke yê jinê pêşeng derxistina pêş û parastina hebûna jin evana û destkeftiyê wê parastin. Helbet jinê Êzidî ku rastî qirkirinê hatin di 2014 de li ser destê DAIŞ'ê û piştevaniya dewleta Tirkiyê di wir de gelek jinên Êzidî, gelê me yê Êzidî li wê derê rastî qirkirinê hat, fermana 74an. Di wir de YPG, YPJ bi ji bo kî erkê xwe yê mirovahî, erkê xwe yê netewî ji bo parastina gelê xwe çûna wê derê. Li wê derê parastina Hem gelê Êzdî yê resen ku carek dîtir rastî qirkirinê neyê, hebûna wan a neyê tunekirin, ew parastin bûye erkê ê ku dana ser milê xwe, ê ku me dayê ser milê xwe rabûyîn, ew jin parastin. Di wir de gelek jin mixabin esîr hatin girtin. Di wir de soza ku YPJ'ê daye ku jinê Êzidî rizgar bike, jiyaneke azad ji bo wan ava bike. Ew soza ku hatiye dayîn ji 2014 heya roja îro hîn dewam e. Tekoşîna wê, hewldana wê ku heya keçeke Êzidî di destê DAIŞ'ê de heye, her berxwedana me, her tekoşîna me yê bidome. Ji bo kî em jinên Êzidî rizgar bikin. Helbet rizgarkirina Sewsen jî ji bona me cihekî kêfxweşiyê bû. Tu îro jineke Êzidî rizgar dike, jiyaneke nû, jiyaneke azad, jiyaneke birûmet piştî salên demdirêj ji êşkence, ji koletî, ji zihniyetê babeksalarî, zihniyetê teror xilas kirin cihekê serbilindiyê ye. Em jî ji bo kî Sûsen carek dîtir bi jiyaneke azad, bi jiyaneke ewle, bi malbatê xwe re bijî, jineke bi hêz, jineke ku xwedî li koka xwe, nasname xwe, li ola xwe derketin. Em ji bo wê jiyaneke wisa dixwazin, bi wê jiyaneke azad bijî. Em ê radestî hevalê xwe bikin. Em wek YPJ soza ku me daye, em ê her ser wê sozê bin. Sûsin ne yê dawiyê be. Em ê hemû keçên Êzidî rizgar bikin û em ê bi radestî malbatê wan bikin. Serî de hem wekû Êzidî hem wekû YBŞ'ê spasiya xwe ji wî hêzên YPJ û hêzên YPG û taybet hêzên Qesrê dikin ku di dirêjaya 78 salan de ku bi rastî jî bi wacibê xwe însanî, bi wacibê xwe exlaqî, bi wacibê xwe wijdanî Miqabilî civaka Êzdî, miqabilî keç û jinêk Êzdî ku ketine destê DAIŞ'ê de, ku heta roja îro ev erk dayîne ser milê xwe û bê ku miteredid, bê ku em bêjin yek tiştî paliya xwe bihêlê, heta roja me îro ev tekoşîn anîne vê derê. Ku bi rastî jî em wekû miletê Êzdî û hem serî de wekû YBŞ'ê. Em deyndarê vî ne û em soza vê din ku heta dawiyê jî em ê piştgiriya vê hêzê bikin, piştgiriya vê tekoşînê bikin. Em ê bi hemû erkê xwe, bi hemû hêza xwe ji bo vî tiştî amade bin. Îro jî bi ramberî wê dest bi rizgarkirina keç û jinên êzdî kirina heta roja îro jî ev her dewam dike û ev tişt bû şahid jî ku em bêjin di vê operasyona li ser Kampa Holê de hatî destpêkirin ku karîbûn di keçikên êzdiya dîsa rizgar bikin, keça bi nav em bêjin Wefa û Sewsen. Ev dilxweşikî herî mezin e ji bo civaka me êzdî û em bi bonaya rizgarkirina Sewsen silavê civaka xwe êzdî jî ji bo şervanên YPJ, şervanên Qesedê û şervanên YPG'ê dişînin. أنا اسمي سوسن حسن صار لي 9 سنوات كنت مختطفة عند داعش، حرروني وحدات حماية المرأة يبجة في حملة الإنسانية من مخيم الهول قسم المهاجرات، وأنا كتير كتير فرحانة يعني إنه بعد هالسنوات كلها تحررت، وكتير فرحانة بتعاملهم معايا وأنا بشكرهم كتير، وكمان يعني التعامل اللي تعاملوا معايا والمجتمع اليزيدي كيف كمان يعني استقبلونا ويعني فرحوا فينا، احنا ما كنا متوقعين هذا الشيء. أنا كتير كتير بشكر وحدات حماية المرأة يبجة وبشكر بيت اليزيدي كمان، وأنا كتير كتير فرحانة إنه راح أرجع كمان مرة ثانية بعد 9 سنوات على شنغال.